ИншааллахӀ, вай таханлера доцца дийцар диканиг дарца, бусалба нахана юкъахь маслаӀат лехарца, и дика болх барца, бусалба нахана юкъахь зулам даржош долуш нах, оцу нах кхерарца. И шиъ бахьана хир ду вай, дика болх барца шина стагана юкъахь маслаӀат лехар, юха шолгӀаниг, и шина стагана юкъахь, шина къомана юкъахь, шина доьзална юкъахь, зудчун цӀийнден хуьлу, муьлхха а шина стагана юкъахь зулам даржорах лаьцна, цунах лардаларх лаьцна, шиъ хир ду бахьана. Уггаре хьалха АллахӀ субхьанаху ва таӀала: «فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم», боху. АллахӀах кхоьруш хуьлийла шу боху, шайна юкъахь, шина стаганна, шина къоманна, шина юкъахь маслаӀат лоьхуш хуьлийла шу боху. Юха кхечу аятехь боху, оцу нах лаьцна дукха аяташ ду: «إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم». Баккъала ийман диллина болуш болу нах уьш вежарий бу, царна юкъахь маслаӀат еш хуьлийла шу боху. «واتقوا الله لعلكم ترحمون». АллахӀах кхоьруш хуьлийла шу, Дала къинхетам бан тарло шух боху. «إصلاح بين المتخاصمين», шина стагана юкъахь дов даьлла ши стаг велахь, я шина къоман юкъахь делахь, я зудчун цӀийнден юкъахь делахь, муьлхха а долуш долу хӀума, оцарна юкъахь маслаӀат лоьхуш хила везаш ву бусалба стаг. Дика дош олуш хила везаш ву иза. ТӀаккха АллахӀ субхьанаху ва таӀала оцу аятехь, кхечу аятехь муха боху: «لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضاة الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما». Аша деш долуш долу къамелаш, цхьа нах охьа а ховшийна деш долуш долу къамелашах, дерриге къамелаш уьш, цунах дика хӀума, ша берриг дика болх бац шуна цунах боху, аша мел деш долчу къамелах а, аша мел дуьйцуш долчунах а, цунах а диканиг дац шуна боху, ша долчунах диканиг дац шуна боху. Делахь, аша луш долуш долу сагӀа хуьлийла, аша де олуш долу дика хӀумий, аша деш долуш долу дика хӀумий, сагӀий, шина стагана юкъахь маслаӀат дар, иштта ду шуна диканиг боху. МаьӀна цхьа билгалдаьлла. И болх беш хир болуш болу нах, дика болх, дика Ӏамалш еш, шен Ӏамал, шен дахарехь Ӏамал Ӏибадатца а, сагӀа даларца а, нахана юкъахь маслаӀат лехарца а, маслаӀат дарца а беш болуш болу болх, и дика болх Делан дуьхьа бина хиларш боху, шайн дуьхьа деш хӀума, Дела реза волчу агӀор деш хила болуш боху, цунна хьеста доцуш ял хуьлуьйтур ю ша боху. АллахӀ субхьанаху ва таӀала хьеста доцуш ял хуьлуьйтур ю ша боху. Ӏан Аби Дарда, Дела реза хилийла цунна, Элчано элар боху: «قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أدلكم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة؟» Ас цхьа хӀума дийца шуна боху, ас цхьа хӀума гайта шуна, дийца шуна боху, аша деш долчу, кхобуш долчу мархалла а, аша деш долчу ламазалла а, аша луш долчу сагӀалла дезаниг дийца шуна ша аьлча, Элчано, Делан салам цунна, аьлча, дийцахь, я Расул, بلى، قالوا: بلى يا رسول الله. Дийцахь шайна аьлча, إصلاح ذات البين. Шина стагана юкъахь маслаӀат дар ду шуна боху. Аша деш долуш долу ламазал, мархал, сагӀанашал, дерриге а еш йолуш йолу Ӏамал Ӏибадаталла деза Ӏибадат ду хьуна боху шина стагана юкъахь, вовшийн букъ тоьхна волуш волу шина стагана юкъахь, шина тобанна юкъахь маслаӀат дар. ТӀаккха Элчанера, Делан салам хуьлда цунна, кхечу хьадисехь билгалдаьккхина ду: أنه قال لأيوب: يا أبا أيوب. Элчано элира боху: «ХӀай, Аба Айюб, – аьлла, – ألا أدلك على عمل يرضاه الله ورسوله؟» Ас цхьа кхин цхьа Ӏамал йийца хьуна, аьлла, кхечу хьадисехь, цхьа Ӏамал йийца ша хьуна, аьлла, АллахӀана а, Элчанна дукха езаш йолуш йолу Ӏамал ю хьуна, аьлла. قال: بلى يا رسول الله. قال: تصلح بين الناس إذا تفاسدوا. Адамашна юкъахь уьш вовшийн гена бойлуш, вовшийн юкъахь, царна юкъахь зулам доьжуш, уьш вовшийн юкъахь, царна юкъахь мостагӀалла доьжуш боху, уьш царна юкъахь маслаӀат дийр ду ахь боху. وتقرب بينهم إذا تباعدوا. Уьш ийгӀана дӀасабойла белахь, гена бойла ма, вовшийн ийгӀана дӀасабойла белахь, уьш тӀеттӀабугур ахь, вовшийн тӀеттӀабуьгур ахь уьш боху. Иза ду хьуна уггаре дика Ӏамал. Дина АллахӀана а, цуьнан Элчанна дукха езаш йолуш йолу Ӏамалах, Ӏамал Ӏибадат ду хьуна иза. Ӏамал Ӏибадат а, цунах а иза, и нахана юкъахь маслаӀат деш волуш волу стаг, цунна бехкамаш бу. Хьалхара бехкам ният хилар, цӀена хилар. Ният цӀена хилар. ТӀаккха ният цӀена хилар цхьа хӀума а доцуш, дуй, Делан дуьхьа, Делан дуьхьа. ТӀаккха Элчано, Делан салам хуьлда цунна, Кхечу хьадисашкахь билгалдоккхуш ду иза, ният, хьан Ӏамал хьан нияте хьаьжжина ю. Хьан Ӏамал хьан нияте хьаьжжина ю. ТӀаккха: «من أصلح سريرته أصلح الله علانيته». Ният цӀена хиларца, цунна шен къайде цӀанъеш волуш волу стаг, шен къайде болуш ду, адамна гуш воцуш ша волчу хенахь шен къайде цӀена лелош волуш волу стаг, Дала цуьнан гуш йолуш йолу, нахана гуш йолу ерг а цӀена хуьлуьйтур ду боху. Нахана гуш хьан лелош, хьан лелар ду, иза а цӀена хуьлуьйтур ду боху. Хьо АллахӀца хьо волчу хенахь хьан цӀена ният долуш, цӀена хьан Ӏамал-Ӏибадатца хьо цӀена вуй, Дала гуш волчу хенахь хьан цӀена хуьлуьйтур, хьан гуш дерг цӀена хуьлуьйтур ду боху. وقيل юха: «إذا فسدت النية وقعت البلية». Ният галдаьлла волуш волу стаг, ният бехдевлла волуш волу стеган царна и бала богӀур бу боху, царна бала хӀуттур бу боху. Цундела ният цӀена хила деза уггаре хьалхарниг. ШолгӀаниг а, шинца юкъахь нийсо яр. Нийсо яр. Сулхь, сулхь боху маслахьат ду. Маслахьат а Ӏилман чохь цхьаболчу Ӏеламнаха билгалдоккхуш ду иза, ахь нахана юкъа деш долуш долу шарӀал деза ду хьуна маслахьат. ШарӀал маслахьат хӀун ду? Ши да реза хилар. Амма ши да массо а хенахь ца хуьлу и реза. Массо а хенахь ца хуьлу. Ши да реза деш волу, юкъахь маслахьат деш долу ма, ах дӀасакхуссу вай хӀара, ма ду, шу шина юкъахь ах дӀасадоккху вай. ХӀокху бехке ву, хӀокху бехке ву, шу шиъ иштта вовшийн шиъ йигар бехк боккхуш, или цхьа а бехке вац шу, шу жингар гӀалат ву яьлла аьлла. Цхьа муьлхха маслахьат деш дерг и маслахьат а, хӀунда аьлча Элчано, Делан салам хуьлда цунна: «الصلح جائز بين المسلمين إلا صلحا حرم حلالا أو أحل حراما». Сулхь, маслахьат а нахана юкъахь мегаш ду боху Элчано, Делан салам хуьлда цунна, мегаш ду шуна, хьарам дерг хьанал деш ца хилчахьана, хьанал дерг хьарам деш ца хилчахьана. Мегаш ду шуна сулхь дар боху. Оцу сулхьанна гӀиллакхашна юкъахь царна маслахьат, хьо, например, цхьана доьзалан маслахьате вахана хьо. Юьртан имам, къеда, иза цунна хӀета а догӀуш ду, чӀогӀа догӀуш ду. Муьлхха маслахьате воьдуш волуш волу стагана догӀуш ду. Оцу церан гӀалатлонаш, церан сакхташ даржа ца дар. Ваха теша а тешна, кхайкхина ма ву хьо цара, доьзале шайн. Хьо теша а тешна, кхайкхина ма хьо цара. ХӀунда аьлча хьо юьртан имам ма хьо, Делахь цхьа дас хьайн воккхар вацара, хьалха аьлла, хьо кхайкхина ма хьо, церан хӀума къайладахьа дезаш ву хьо. Муьлхха а хьоьга тӀедеана долуш долу, оцара нагахь санна и кхайкха мегаш дац, вайна юкъахь дита дезаш ду хьуна аьлчи, аманат хуьлий, аманат лардан дезаш ву хьо. Цундела церан сакхташ даржо йиш яц, царна юкъе зулам даьржина долуш хӀума, и ахь арадаьккхича, и вон къамел, боьха къамел дӀасадаккха йиш йолуш дац. ХӀунда аьлча, ахь и лардеш хьо мел ву, Дала хӀокху аятана кӀел вогӀуш ву хьуна, ял алсам хир ю. ХӀунда аьлча, хьо меттехь, ша мел дерг ахь мел дуьйцуш долуш хӀума, оцарна дезаш хир ма дац ахь нахала даккхахь. Ахь мел аьлла, аш шу юкъахь мел дийцина, нахала ахь даккхахь дезар дац царна. Цундела, оцу юкъахь нехан, оцу ши дойна юкъахь, шина довна юкъахь, дойна ши довхо, церан хӀума шайна юкъахь, царна юкъахь къасто дезаш ду. ДиълагӀа хаза гӀиллакх, оцу шинний стаганна, вайна, вай нохчийн маттахь олу, шинний стаг даш латта дезаш ву, цуьнан леррина даш латта. Хьох цунах, хьох оцу стаг диканиг ма элара аьлла. Хьох, цо мел чӀогӀа вониг дийцинехь, ши оьгӀаз вахана ша дуьйцуш ма ду вукхо. Ахь дийца ца деза, цо мел аьлларг цунна дӀадахьа ца деза. Цунна цо аьлларг хьа а кхоьруш, вукхо аьлларг дӀа а кхоьруш, хьо лахь царна юкъахь маслахьат деш вац хьо, зулам деш ву царна юкъахь, фитан деш ву царна юкъахь, хӀунда аьлча, иза оцу элчанна хьадис шолгӀа вай тӀедуьйцина долчу хӀуманна цу юкъа догӀуш ду. Хьо маслахьат деш волу стаг шинний дика агӀор дийца дезаш ву, диканиг, хазниг ала дезаш ву. Амма нахана юкъе бохамаш берзуш, бен баржош волуш волу стагана хӀун хир ду? Нахана бохамаш берзуш волуш волу стагана дуьнен чохь а, кхана эхартахь ши хӀума билгалдоккхур ду вай. Элчано, Делан салам хуьлда цунна, шен хьадисехь билгалдоккхуш ду: «وفساد ذات البين الحالقة». «وفساد ذات البين الحالقة», бо. Шина стагана юкъа зулам даржуш, я нахана юкъа зулам даржуш, эладита даржуш лелаш волуш волу стаг, цунна тӀера, вай лезви цӀийний корта дӀаболуш, вай мас дӀайоккхуш муха хуьлу? И санна шен динчо, динах цӀанлуш ву и стаг, боху. Мас хьан коьртара яккхар санна, хьайн динах цӀанлуш ву, боху, нахана юкъа зулам деш волуш волу стаг, нахана юкъа эладита дӀасакхоьхьуш волуш волу стаг, тахана дуьненахь и хир ду хьуна. Хьайн дин чуьра, цунна хьо нагахь санна оцу цхьана стагана хьо муртад ву бохуш велахь, хьо муртад ву хьуна. И вацахь, хьо муртад ву хьуна. Хьо цхьана стагана мунафикъ ву бохуш велахь, хьо ву хьуна и мунафикъ, и вацахь. Хьо цхьана стага ахь олуш долу, ахь цунна даржош долуш долу зуламе хьаьжжина, хьуна тӀедогӀуш ду и зулам. Ахь аларе хьаьжжина, стагана тӀе, тахана цхьана зудчунна сий тӀе кхийча ву хьо, ахь цунна тӀекхуллуш долуш долу хӀума, цунна тӀехь гӀийбат деш ву хьо, иза гӀийбат ахь даре хьаьжжина, цунна тӀехь мел долуш долу вон цӀе къинош хьаоьцуш ву хьо тахана, кхана къематдийнахь. Тахана цунна тӀе доцург тӀекхуллуш ву хьо, нагахь санна ахь цунна тӀе пӀелг хьажош хьо велахь, тахана Дала ларвойла хьо, ахь цхьана стагана тӀе пӀелг хьажбахь хьуна кхузза догӀу хьоьга, хьайга кхузза юхадогӀур ду хьоьга. ХӀунда аьлча ахь дӀахьажийна болуш болу пӀелг, куьг хьалаца хьажа а аьлла, цхьанна пӀелг хьажочу хенахь кхо пӀелг хьайга юхабирзина ма бу хьоьга. Хьайга кхузза догӀур ду хьоьга хьо нахах кхардахь. Хьо дин чуьра ара валлал чӀогӀа хӀума ду ахь деш дерг, хӀунда аьлча ахь олуш долчу хӀумане хьаьжжина уровень ю. Ахь аьлларг мел дерг а, хӀунда аьлча Аллах субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь: «لا يلفظ من قول إلا لديه رقيب أو عتيد». Цхьа къамел хьан маттахь хьадер ма дац, Ракъиб, Ӏатид олуш долу шина малико дӀаяздеш бен. Диканиг, вониг, шериг дӀаяздеш ду. Къематдийнахь бохуш дерг а, Анас бин Малика, Анаса дийцина ду иза, Дела реза хила цунна, къематдийнахь ши стаг вовшах дов къастош хир ву боху. Аллах субхьанаху ва таӀала шина стагана юкъахь дов къастош хир ву боху. Ши бусулба, ши ваша ву уьш боху. Оцу шинний дов къасточу хенахь, я Аллах, дуьнен чохь зулам дина вара стаг, цуьнан меланаш хьало суна. ХӀа, сан хьакъ хьадо оцуьнгара, сан хьакъ хьадо, хьало аьлла. Дуьнен чохь сан хьакъ хьа ца луш велар, тхо шиъ дуьнен чохь хьа ца делар цо суна, тахана хьадоьцу суна сайн хьакъ аьлла, хьадоьхучу хенахь. ТӀаккха Аллах субхьанаху ва таӀала оцу лайга эр ду боху: хьан ваша ма ву и? ХӀай сан лай, хьан ваша ма ву и, эр ду боху. Ахь цунна тӀера мел долуш долу, цуьнан меланаш хьаэцча, иза дакъазавер ма ву аьлча, цуьнан кхин хьуна дӀадала меланаш ма дац аьлча, цо кхин элча, Делан салам цунна, Ӏаш волуш Ӏумар ву цунна, астагӀа сахьаби, цуьнан цӀийне ладугӀуш Ӏаш элча велавелар боху. Цхьа оцу велавелар и боху, велавелчи, тӀаккха, я Расулаллах, цкъа велавелла и, юха кхин цхьа хан яьлча, элча чӀогӀа бос баьхьна велха хьажа хӀоьттина ду, холчахь гира и. Ӏумарс элира боху: я Расулаллах, цкъа велавелара хьо, юха цул тӀаьхьа юха велхал хьалатӀавеара хьо, хӀун дара аьлча, тӀаккха дуьйцуш ду и элчано, Делан салам хуьлда цунна. Къематдийнахь шина стагана юкъахь Аллах субхьанаху ва таӀала дов къастош, хьукам дечу хенахь, я Аллах, дуьнен чохь суна зулам дина вара стаг, цуьнгара сан хьакъ хьадоьху, шен сий тӀе кхийдар, шен даьхни тӀелахь, сий делахь, шен хьакъ хьадоьхучу хенахь, Аллах эр ду боху оцу лайга: хӀай сан лай, иза кхин хьуна дӀадала меланаш ма дац, хьол хьалха зуламаш динчарна дӀаделла цо, мел болуш болу мела дӀабелла цо, хӀумма доцуш висина ву и аьлча. Аллах субхьанаху ва таӀала оцу бусулба стагана: хьуна гӀонча хӀоьттина лаьтташ ма ву и? Хьуна гӀонча хӀоьттина, Дала эр ду боху оцу вукху стагана, цунна къинхетам бехьа, цунна гечдехьа цунна аьлла. Цунна доьхуш волуш волу. ТӀаккха цунна хьадала меланаш дацахь, оцу стага эр ду боху: делахь суна тӀера къинош дӀаэца цунна, дӀало цунна аьлла. Суна тӀера, цунна суна хьабала мела бацахь, сан къинош дӀаэца цунна, суна тӀехь мел долуш долу къинош дӀало цунна аьлча. ТӀаккха эццехь холчахь хӀоьттина элча, Делан салам хуьлда цунна, хӀунда аьлча и стаг уже жоьжахати чу вогӀуш ма ву цо, цунна къинтӀера и ваьлча, цунна и къинтӀера и ваьлчи, тӀаккха Дала и шиъ и ялсамани чу вуьгуш ма ву. Аллах субхьанаху ва таӀала къудси хьадисехь: хьайн хьо санна волуш волчу лайна, бусулба стагана хьо къинтӀера ваьлла велахь, доза доцучу ялсаманашкахь хӀусамаш хуьлуьйтур ю хьуна, шен бухахь охьаоьхуш тата волуш долуш, гечдина, дукха даккхий даржанаш долуш, дукха хӀусамаш йолуш, Дала лакхарчу даржехь вийр ву хьо, хьуна бекхам и хир бу хьуна ахь. Хьо лай, хьайн санна волуш волу бусулба стагана хьо къинтӀера валахь, Дала ялсаманица бекхам бийр бу хьуна. ТӀаккха Аллах субхьанаху ва таӀала и къинтӀера ваьлла волуш волу стагиг эр ду боху, и къинтӀера ваьлла волуш волу стагиг эр ду боху: хьайн ваша а эций, куьг лаьцна хьайн ваша а эций, ялсамани чу гӀо шиъ а. И къинтӀера ваьлчи, хьайн ваша а эций, ялсамани гӀо аьлла. Иза меттехь вай декъа дуьйладелча дуй, тӀаккха кхузахь цигахь тӀаьхьа хир ду. Иза хьуна и стаг дуьнен чохь и къинтӀера ца ваккхахь, или къематдийнахь хьо къинтӀера ца валахь, жоьжахати цуьнан къинош дӀаэца дезар ду шу, цундела вовшийн сий тӀе ма кхийда. Сий тӀе кхийдар чӀогӀа даьржина вайн юкъахь. Сий тӀе кхийдар чӀогӀа даьржина вайн юкъахь. Цундела хьайга кхузза догӀур ду хьоьга нехан сий тӀе хьо кхийдахь, ма кхийда вовшийн сий тӀе. Оцу веза-сийлахь волчу Дала ша дуьнен чохь диканаш динчарех де ахь тхо, везан Дела.